Mejuah-juah man bandu kam kerina, Saitun kekelengen kami. Ngataken bujur kita tetap man Tuhan, sebab seh i bas paksa enda pe iberekenNa semangat, iberekenNa gegeh, kesehaten man banta kerina, terlebih-lebih iberekenNa waktu lako banci sipakeken ngerenungken Kata Dibata i bas PA Saitunta minggu enda. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ajari kami tetap i bas nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Janah mesikel kal kami kerina ipegegehiNdu kal kami, gelah i bas kami merenungken ras ndalanken sura-suraNdu. Ngasup kami kerina anak-anakNdu, terlebih-lebih nandangi Saitun kekelengen kami, bage pe si ikelengi Kam nandangi kerina kegeluhenna. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Saitun minggu enda, mari sioge erpalasken Yohanes pasal 15, ibenaken ayat 15 seh ku bas ayat 17. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Lanai bo kam kugelari juak-juak. Sebab sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi kugelari kam teman-temanku, sebab man bandu enggo kupeseh kerina si enggo kubegi i bas Bapangku nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge milih kam, janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Cibarenda me pengogenta i bas PA Saitun minggu enda. Janah tema si ibereken man banta erpalasken kata enda, e me kap, Kam temanku. Salam sehat, salam tangguh, salam semangat man bandu kam kerina, Saitun kekelengen kami. I bas kita memasuki PA Saitunta i bas minggu enda. Salam sehat nande bapa turang senina kekelengen kami i bas Tuhan. I bas kita memasuki PA Saitun minggu enda, sada ungkapen si pernah ibegi kami, ras mungkin kam pe rusur ibegindu, emkapen nina, "Adi teman tawa bas doni enda, seh kal buena. Tapi adi teman tangis bagi si kurang," nina. Ungkapen enda mungkin enda merupakan sebuah pengalaman hidup. Ras pe pengalaman enda mbere pesan si cukup membawa hal si erbahanca la siakap sikap. Dalam arti bagenda, adi teman tawa e, i ja pe banci dat kenari. Tupung kita sukses, tupung lit jabatenta, tupung mbue senta, tupung kita sehat, la lit kai pe baban geluhta, melala nge kalak reh ndahi kita. Tapi adina kune sada paksa, lanai ka lit jabatenta bas kai pe, dagingta ka pe enggo reh tuana, senta ka pe enggo bagi si kurang, gegehta ka pe enggo bagi si kurang. Mungkin realita ngatakenca bahwa enggo reh urakna kalak reh ndahi kita. E mungkin hanya pengalaman kehidupan. Tapi amin bage gia mungkin enda kisah nyata nge bas kegeluhen kita manusia. Tapi amin bage gia selaku anak-anak Dibata, iajukna kal kita ula sipertangisi kai si terjadi i bas doni enda. Tapi si erbahanca semangatta lit, siidah uga cara Dibata mpekena-kena kegeluhenta. I ja i bas cara Dibata mpekena-kena kegeluhenta enda, Ia menempatken diriNa jadi teman rasa lalap man banta. Dalam suka dan duka, dalam segala hal, Dia ada bagi kita. Em Dibata e jadi teman si enggo mereken diriNa man banta kerina anak-anakNa. Jadi tetap semangat kita. Ula pertangisi pertemanen bas doni enda, tapi capai dan raihlah bagaimana kita bisa merasakan Dibata e menjadi sahabat yang sebenarnya bagi kegeluhenta kerina. Kerna si e mari kita erlajar tole ipersingeti arah palas renungen i bas Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami, gelah kita enda i bas kegeluhenta enda iajari kita guna ndat ibahanken teman si tuhu-tuhu, ras pe iajari ras ipelimbarui kegeluhenta ndalani kerina wari-wari si man bentasenta. Jadi i bas PA Saitunta minggu enda, i bas Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami, lit sada hal si iangkatken kami i jenda erpalasken perikopta enda, e me kap, kegeluhen si enggo ipelimbarui. Tentu kita harus memaknai ras memahami uga kin kegeluhen si ipelimbarui maksudna enda. Kegeluhen si ipelimbarui erpalasken Kata Dibata enda teridah i jenda emkapen uga juak-juak ijadiken jadi teman Dibata. Berarti ada perubahan si terjadi i je. Jadi i bas kata juak-juak menjadi teman, berarti ada perubahan dan peralihan status manusia i adep-adepen Tuhan. Bagi kai ikataken Yesus man ajar-ajarNa. Uga ajar-ajar e tetap enda menggantungkan hidupnya kepada kegeluhen ras Dibata. Ajar-ajar e ibaratna bagi batang anggur ras dahan-dahanna. La banci sirang dahan e ras batang e, sebab adi sirang, pasti akan terjadi kekeringan bahkan kematen antara batang anggur ras dahan-dahan ndai. Jadi uga maka ajar-ajar Yesus si megiken kata enda, termasuk kita pe, uga Dibata enda enggo mengubah kegeluhenta. Sama seperti murid-murid Yesus ketika mendengarkan pengajaren enda. Kegeluhen ajar-ajar e harus tetap melekat dan bersatu di dalam Kristus Yesus. E maka uga kin si tuhuna kegeluhen juak-juak e? Maka perlu kal iubahken Dibata kita jadi anak Dibata. Gambaren si ibereken Kristus i jenda, kegeluhen sebagai juak-juak e emkapen kegeluhen si la merdeka. Kehidupannya ditentukan oleh tuannya. Ras tuan e rate-ate ngelakoken kai atena nandangi kegeluhen sekalak juak-juak. Dayakenna atena ku kalak si deban, atena. Perlakuannya terhadap juak-juak e, e pe atena. Artina kegeluhen juak-juak e ikuasai alu tuan si engkuasai ia sebagai juak-juak. E maka juak-juak e pe igambarken e me sangat memiliki status yang sangat rendah. Sebab pada umumna juak-juak enda musil, la lit gegehna, e maka iberekenna dirina lako banci jadi juak-juak man kalak si deban, ntah pe terlilit utang ras si debanna, melala hal yang menyebabkan dia jadi juak-juak. E makana juak-juak enda pe tidak ada kebebasannya. Terikat bagi kata kami si pemena ndai. Janah ngenen situasi enda me kerina, Yesus tampil memberikan pengajaran dan pembebasan bagi iajarkenNa ajar-ajar ras kalak si nterem. Bagem kegeluhenta enda enggo iubahken statusta. Lanai kam jadi juak-juak Kubahan, nina Dibata, tapi kam jadi temanKu. Berarti i bas pemulihan status e, Dibata enggo ngelakoken tindakan pembebasan. Status ntah pe gelar e tidak lagi menjadi budak, tapi jadi teman. E si tuhu-tuhuna sangat spesial kita di mata Tuhan. Janah tentu kita harus mengingat kembali ka. Adi ndai posisi sebagai budak enggo sieteh piga-piga poin ikataken kami. Jadi i bas perubahan status enda jadi teman, teridah arah ja kita enda, kai enda statusta sebagai teman si ikataken erpalasken pengajaren Yesus enda. Janah perlu siidah i jenda emkapen uga kin situhuna posisi teman e. Posisi teman e emkapen ikataken i bas ayat 15, "Kerina si enggo Kubegi i bas BapangKu nari, Kupeseh man bandu selaku temanKu," nina Yesus. Artinya tidak ada yang dirahasiakan. Apa yang dikehendaki oleh Bapa di sorga, enda ieteh Yesus janah ipesehNa man temanNa ndai. Kerina iturikenNa. Jadi i jenda teridah tidak ada rahasia antara apa yang didengar oleh Yesus kepada temannya sendiri. Em ijadikenNa ajar-ajar ndai. Janah Dibata si ertindak menjadiken kita e jadi temanna, Dia sendiri yang memilih. Labo erkiteken kelayakenta, tapi karena Dia sendiri yang berinisiatif ras memilih kita, maka kita layak jadi temanna. Artina i bas poin si enda ituriken kami, sangap kal kam ras aku. Nggit Dibata njadiken kita jadi temanNa. La pe kita layak, la metunggung, tapi erkiteken belinna kekelengenNa man banta, jadikenNa kita sahabat bagi Dia. La kin kapndu meriah kel ukurta e? Jadi i bas keriahen ukurta enda tentuna poin berikutna si menjadi renungen i bas PA Saitun enda, kai responta adi kita enggo ijadiken Dibata jadi temanNa? Responta e me kapen nggit kita erteman ras ise pe i bas kegeluhenta i bas doni enda. Itu respon kita. Engkai maka bage? Erkiteken sada pe kita labo layak Tuhan jadikan jadi temanNa. Jadi ula ka kita enda milih-milih teman. Ula ka enda kita siah cocok, si enda lang. Sementara Tuhan menganggap kita sama semua sebagai sahabat bagi Dia. Jadi respon si banci sicidahken enda palasna em kapen. Adi erpalasken kata enda, harus lit palas si banci icidahkenndu sebagai bentuk kam banci ermeriah ras ise pe i bas kegeluhenndu i bas doni enda. Kai palasna? Palasna em kapen kekelengen Dibata. Sebab i bas kita makeken kekelengen e sebagai palas i bas kita erteman ras ise pe, berarti i jenda palas pertemanen e sialoken i bas Dibata nari si enggo njadiken kita jadi temanNa. Janah biak-biak i bas pertemanen e pe harus sipeturah. Uga Dibata ncidahken biak man banta jadikenNa kita jadi temanNa. Si pertama lebe mbelin kal biak empatiNa man banta. Dia ada bagi kita, kesah jaminenNa kita ijadikenNa jadi teman-temanNa, kesah jadikenNa kita ikelengiNa, ras pe lit pengorbanen si icidahkenNa i bas erteman ras kita, em kapen nyawa. Bage ka pe lit enda arah kai si ijadikenNa kita temanNa e, berarti Dibata enggo leben memaafkan dan mengampuni kita. Jadi kita nggeluh erteman pe bas doni enda ras temanta manusia, harus lit biak si e bas kita. Biak empati, biak peduli, biak mau berkorban, biak memaafkan, enda jadi sada hal si jelas silakoken i bas kita erteman ras ise pe. Sebab e me biak Dibata si enggo berekenNa man banta. Jadi i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda lit telu si menjadi diskusinta. Si pemena, kai-kai saja keistimewaan sekalak teman adi ibandingken ras sekalak juak-juak arah pengogenta sendah? Tentuna keistimewaan sekalak teman i adep-adepen Tuhan em kapen lit hubungen si setara si ituriken i jenda antara murid-murid dan Yesus. Berarti teman e memiliki hubungan kesetaraan si ibereken Dibata man banta. E keistimewaanna. Jadi relasi yang lebih dekat lagi. Beda ras juak-juak. Adi juak-juak ras tuanna, sangat jauh beda kedudukan mereka. Ndauh kal. Hitam putih e. Tapi adina teman i adep-adepen Dibata, kesetaraan status itu Dia berikan kepada teman yang Dia pilih. Jadi enda me si nomor sada, e maka si nomor dua. Turiken i bas dampar si apai saja Saitun enggo jadi teman si mehuli man kalak si deban. I bas dampar si apai saja nina, i bas kita nggit peduli man temanta e, i bas kita nggit nampati temanta e, i bas kita nggit saling menguatkan, saling mendoakan. Enda tentuna biak-biak teman si mehuli man temanta manusia si enggo silakoken mbue i bas kegeluhenta. Si peteluken, kai si jadi tekadndu adi kam igelari teman Dibata? Si menjadi tekadta erpalasken Kata Dibata enda em kapen, asa ngasup, asa gegeh, kita nggit ipakeken Dibata i bas dahin Berita Si Meriah. Enda me tekadta. Enda me si menjadi bahan PA Saitun i bas minggu enda. Tetap semangat Saitun, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina ras kita ertoto. bujur i bas lias ras perkuah ateNdu, Tuhan. Pasu-pasu kerina kegeluhen kami, kegeluhen SaitunNdu, Tuhan, gelah i bas ia ndalani wari-wari si ibereken Tuhan denga man bana, tambah gegeh semangat, bahkan kemalemen atena nggeluh ras Kam. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami. Amin.